Ukrainanıñ tek eki temsilcisi rağbetleri Rolan Garros tennis yarışında iştiragini devam ete. Çerik finalğa çıqmaq içün büyükler yarışında Elina Svitolina hırvatistanlı Petra Martiç ile yarışacaq. Şu künleri Ukrainanıñ beşinci eñ eyi oyuncısı poloniyalı Magda Linetni yeñdi 6-4 ve 7-5. 14 yaşında Marta Kostük vatandaşlarımız arasında birden biri frenkistanlı Milen Helemayını yeñip 6-3 ve 6-2 yunior Rolan Garrosnıñ birinci dairesinden keçti. Ekinci basamaqta ukrain sportçusınıñ raqibi rusiyeli Amina Anşba olacaq.